Чӑваш Енре 13-мӗш хут «Ҫамрӑксен хули» форум иртет. Республикӑри яш-кӗрӗм кӑҫал уйри палаткӑсем вырӑнне Муркаш районӗнчи «Хӗвел» лагере пухӑнчӗ. Патриотизма аталантарасси, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси, транспорт тытӑмне ҫӗнетесси, ял хуҫалӑхри профессисене ҫӗнӗ варкӑш кӗртесси пирки калаҫрӗҫ вӗсем Чӑваш Республикин Правительствинче тӑрӑшакансемпе. Чӑваш Республикин пуласлӑхӗ волонтерсен юхӑмӗ вӑйланса пыни, вӗрентекен профессийӗн сумӗ, Донецк, Луганск халӑх республикисенче тата Херсонпа Запорожье облаҫӗсенче референдум ирттерни ҫинчен, кинофильмсем ӳкермелли студи туса хурасси, ӑста режиссерсем тата ытти пултарулӑх ӗҫченӗсене хатӗрлеме пулӑшасси, туризма аталантарасси пирки ыйтрӗҫ ҫамрӑксем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗнчен Олег Николаевран, республика парламентарийӗсен ертӳҫинчен Леонид Черкесовран тата ытти сумлӑ хӑнаран. Унтан Ҫамрӑксен хули форума хутшӑнакансен хушшинче «Ӑста шеф» конкурс иртрӗ. Тӑван тӑрӑхра ӳстернӗ пахча ҫимӗҫрен виҫӗ тӗрлӗ апат хатӗрлемеллеччӗ вӗсен. Закуска, холодная закуска, тепри оладьи, драники и тата чей сивви, вӗри рецепчӗсене пӑхкаларӑмӑр. Пире кавӑн лекрӗ. Кавӑнпа ӗҫлеме пӗлетпӗрех, ҫавӑнпа пит йывӑрах пулчӗ тесе калаймӑп. Пултарулӑх конкурсӗсем те самай форумра. Тӗслӗхрен, хуласенче нумай хваттерлӗ ҫуртсем кичем ан курӑнччӑр тесе граффити ӑстисем тупӑшрӗҫ. Малашне вӗсен ӗҫӗсемпе урамри тӗрлӗ учрежденисем илемленӗҫ. Молгородра эпӗ иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Мана кунта йӑлтах питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен кунта питӗ интереслӗ спикерсем хушшинчен эпир хамӑра валли питӗ нумай ҫӗнӗ пӗлӳ пухатпӑр. Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче ӑс пухакан Анастасия Петрова «Ҫамрӑксен хули» форума пӗрремӗш хут хутшӑнать. Маттур пике тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсене ҫитсе курма, проектсем хӳтӗлеме хатӗрленет. Мана Молго питӗ килӗшет. Кунта питӗ лайӑх ҫынсем. Манпа пӗрле кунта юлташсем те килнӗ. Форум юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен пырать. Хастар яш-кӗрӗм, бизнес тата услам, ырӑ кӑмӑллӑх, шкул хӑй тытӑмлӑхӗ ӗҫлекен ҫамрӑксене хавхалантарас енӗпе хатӗрленӗ проектсене хӳтӗлесе вӗсене пурнӑҫлама грантсем илме пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.